Oro se o jaga phai se, ma se kwrwi hinwi sao hwnkhe. Mane tabuk nini mote hwnkhe nogo twlang sinai bai amtwi da. Kumui le tamo hai? Kumui ni kok khe. Kumui sagani no. Tabuk nang sagani. Pherokma hai khe. Tabuk. Tabuk. Tabuk bini mama ni mote hwnkhe Bombay Tata o thangwi teisa chemo nanani ta. Hai, aro thangwi, aro to. Bini abo chemo rina hwnkhe o je bini block abo teisa lab o daisa chemo bo nosto. Bini to already tissue tongo. O biopsy. Abo teisa mane lab tongnai. Borok test khaigwi. Teisa lab o dawi karinai report. Tai koyekdin somoi nang kha. Hwnkhe aboni mote teisa borok chemo start khainai. 10-12 din nang. Abono tabuk sadi norok oro da khainai na ayang da khainai. Abo se. Nini, abo nini mane ata jehetu aro se ready borok pura history A to Z sai man thangkha. Aro hwnkhe borok tabuk chemo aro thangkha khe borok tai kono test khaiglak hinwi asa khai. Jodi khaikhe PET CT khai mano ba MRI khaina khe MRI khai mano. Aro thangkha khe. Abo nini motamot khe aro twlangnani muchungo. Tabuk guardian bai norok sagadi. Mane nogo thangwi je wngna tang wng situn hinta. Tobo nogo twlangnani muchung kha ta. Omo khe? Omo sa. Abo to amtwi no. Hwnkhe tei kunu option to kwrwi kha. Chemo simi no tong se. Chwngbo chini je phaijak sai tongkha, chini salsa salsa joto doctor malai kha. Phai dara na. Hwnkhe abono tabuk nongni asol bini buma bupha norokno decision. Chwng Mane norok khe nogo twlangwi uja bai teisa naina muchung kha. Hwnkhe chwng public rok muchungma khai je paithak jora twi chwng mane try no khai tongnai. Tabuk bini last option chemo hwnkhe chwng oro bo je block naharwi rinani chwng gosio. Hwnkhe public jodi nok jodi chemo rw sinai hwnkhe chwng chaya nungya khai phano aro chemo wngya sopainai, block sopainai, ero chemo start khainai. Hwnkhe jodi oro twlangnai kwrwinai, twlangnai kwrwinai hwnkhe flight o kosto, car tisa khe bo tei kosto mano. Hwnkhe chini bwkhani kok sabo, non bwkhani kok nok sabo. Hwnkhe tei kaisa kok, mane o Bengaluru tongwi rwi mankhai, kwbangma plus point tongo do. Plus point tongo. Chini borok kwbang help manai, chubamung manai, nai manai. Hwnkhe abono sao. Abono tabuk norok ni motamot decision abono sadi ta guardian hisabe. Mane norok nokni to bwsa tongmano norok khailiya hwnkhe to chwngbo kuno khaimani. Khaiya hwnkhe chwng to daiti nai. Aswk daiti kotorma no. Abo haino. Abono main kok. Chemo ri ba abo mane kuno sure kwrwi kha ta. Hwnkhe abo Ishwarni thani hai wngwi tongo. Bo je sana sai, abo bini ama babo je samani abo wngna hai. Chwngbo ekdom jor khailai norokno public chuba phano abo khe chwngbo mane daityo naimaya. Mane norok je muchungma abo chwng khainai. Chwng just daiti nangmano chubanai simi se daiti nangmano. Bai bini bara chwng le daiti nangya. Abono no naisok, abono sao ang bo. Jahate chemo ri bo mane kwrwi, jekhe thango to borok. Na no khai, borok khlai maya rok hinwi sao, nogo talang thangsi. Bombay o ang jodi ma khe Bombay o yak tisa ma hai. Abo haino. Abo haino kwlai. Je Bhagwan hai tei wng sini. Je bai ni bwkha hwnkhe nwng tei kisa mwtai rok naina muchung kha ta na bai? Ang teisa mwtai ada rok phano nai tong sini nai. Tangwi hwnkhe tangwi karon tangwi hwnkhe bo jogo de nogo phaiya san swkango bini saka rogo onek rokom rok kawi bo onek borok wng tongo do. Hwnkhe aboni bisingtwi ang tei kisa mwtai rok atai rok phano nai tong sini mwnai tei kisa nai sini. Jodi bo ahai nangna kwrwi, ahai nangna kwrwi, mwnai chemo simi ridi, mwnai ang nogo tongna thang sini. Lukurokno saklai risidi, lukurok to thikno ham khai thangdi, ano onek chuba ta bono khairokjak, jotono naitugwi chubabai. Ang o swngdi ya hwnkhe tamo hai ano. Tabuk kubui kok sakha kha, hwnkhe lukurok to prai 10-15 hajar, 15 lakh chuba kha hai de na? Chuba kha lukurokno ang. Hai de na? Hwnkhe rang to kono jaga se invest khaijak khe abo tamo khai? Abono saimani ama, norok bo tamo khainani. Bugi nani hai ridi kisa. Abo to. Hwnkhe tabuk nokni muchungma hwnkhe, mane treatment khailiya bai nogo no twlang sok sinai. Ego je doctor rok kok moteng khe to, wngna se kwrwi hinwi sao, hwnkhe nogo twlang thang sini mwnai. Nogo twlang thang sini, kono wngkorok khailiya mwnai. Bwskangni treatment manliya tongma. Naidi ta wansugwi na, ano rok ta norok. Kumui, kumui, kumui. Thaliya mwnai, ano dongsa bo ta sakhai se. Ano kok sanai. Kumui le tamo hwn? Ba doctor rok phano mwtwi khe mwtwi ya, line tongo, mwtwi khlaiya. Atwi bui, abo virus se ba khaio. Abo belai, mane, lei thangkha, bari thangkha. Hingke abono final bai. Ate khailai sino mwnai nogo thalai sino. Bo oro tongwi, tei bo dada bo chai tongo. Bono. Jesa phano wngthun, nogo thangwi wngthun. Iya, tei hin mwnai. Nogo thalai sino mwnai. Jam jam nogo thangwi no. Nokni to, nokni khaidi to, nokni, nok to khai tongo, nok to khlaiya hiya mwnai. Khlaiya ni. Mane norok o se chwng je bini mansa je last option no phano chwng khlainani raji ta. Hingke tabuk tongmungno norok. Ba abo riwi ba kaham no wngnai ba ono wngsi wano hwnkhe ekta kok ri phan naikha. Abo ri se se wngma se nugwi ang ba ri. Riya mwnai. Sai na abo to mas sasini. Riya mwnai. Nogo thalai jini kaham. Ri naising hwnmani kok. Thik ase, System no ya. Mane ri naising hwnmani kok. Riliya. Mane bini bagwi treatment kwrwi sukha. Bono last ni sok. Direct khorok sasi mano, bini bagwi mane tai kunu lama kwrwi kha. Lama tangsa chemo simi rwi tongo. Abo no. Bo to ta power rwnai rikhe, mama bai tamo wngya. Atwi khailai sino mwnai nogo thalai sino. Omo tei tamo sana. Jodi muchung kha ani abono last thangwi aro borok tamo sa. Thaliya mwnai. Thaliya, thaliya, tebo bono tana tani khai. Kosto rili, nogo thalai sino. Abo ang bo aro jor khai tongo le. Chini ama babu sai tongma hai. Abono. Jor khaimaya ta. Jor khaimaya. Masang ta. Tei kaisa kok hwnkhe to do. Abo na phano nangkha. Hai diba? Mwtai phano nangkha. Tei hamya tongwi sana. O hamya no hamya no bagwi tamo khaimani abo se kok. Abo to mwtai bo hamya. Je bisingo je kwsa. Abo khe norok, mane nogo thangwi paikhe norok jesphano khlai tongsi. Aro khe chwng norok ucha naima rok, abo khe chwng saimanya. Nwng je muchungtwi khlai lai sidi ta. Tini je phai chalai chwng khaikha. Abo khe nongni yaphang ta. Abo khe chwng yaphang. Chwng abono khe bai nai. Aboni bagwi chwng final decide khaikha, mane nongni je opinion, nong je uansukmani chwng abono follow khaikha, hai na. Ati khaisidi mwnai nogo thana line khailai. Nogo thalai sina. Swngya hwnba ta hansa bono. Thaisa final sadi. Final sadi thangnai na thangya abo swng thang. Thaisa try khaina nai, naina sung. Thang. Power ni chemo wi da tel suang. Obo le masa chwngno guarantee rwngya. Chemo to power no. Power no, chemo to power no. Guarantee si sara khe abono, abono wngwi lab kwrwi thanglai sino. Je Bhogoban khaikhe. Thangna khe ba thangnani, ya khe ba last try khainani. Abono tamo option. Nola raji tongkhe last try khaina chemo. Abono power ni hijab yang yang. Asa khlaiwi bini abo to doctor se buji nai bole, he di. Abo to chwng bai ya. Doctor se buji nai. Abo chemo ri kha na bo. Abo bo saya de, he di ba. Last try khainani bagwi se. Chemo ri bwswk de borok hamri mano, abo se sai tongo, he di ba. Abo bini bwswk. Jani a je serious wng tongkha, abo a je block o, abono test khai khe se to se wngnai. Hwnkhe abo bo, abo to chwng se saimaya bongni doctor rokni pala. Hwnkhe chwng tabuk decision simi se namani khainai. Bai to saka khailiya hwnwi bo nini kok nwng sachi tabuk nini bwkha kaisa wng tongo. Abo simi se. Abo simi se nai. Abo uanai tongkha doctor bo yak kisa khe se. Abono saji nang khaimani bwkha ma khaina. O bana sai rwdi se tamo. Abono ta. Thiu kwrwi hwnkhe bad no khai rwdi tei ta hwnsa mano. Hwnkhe khailiya. Khailiya abo ri bo hamma tongwi hwnya. Nok to je jaga twlangwi bono oko thangnai. Omo bini sago phan bo kwrwi kha. Hwnkhe abono khaina nanglaisinai. Nangsinai. Hwnkhe twlanglaisinai bai. Thanglaisinai bai nogono. Bini bagwi doctor rok phano kwrwi kha, kwrwi. Hwnkhe tei kaisa kok no sasinai bai. Mane norok kunu kha ta twi di. Je kubui kok. Omo no norok khailiya, yakarwi twlang khai nogo. Mane bini o je chubamung norok aswk man glak. Abo chwng tei kubuni borok no chubanai ta. Chubani manai. Hwnkhe jokhon public rok se mano ba, nogo se tubu twlangwi thangkha hwnkhe public ni rang abo tamjani hai abo. Hwnkhe je no, hwnkhe chwng abo hai kwbangma tabuk rok rogi kwlaijak tongo. Tripura o kwbangma chwng borok no chubai sinai kha. Bono bo tonwi nai. Bono bo tonwi nai. Abo ora. Abo line khailai di mwnai. Khailai di, abo norok no pwtwi line khai, abo chwng sai abo norok no line khai. Je nang abo to rinai. Haiphano aswk ora chwng kubuni borok no bo chubai mankhai. Tabuk to bini kutung se. Bini chuba bo hoite phano, bo phano, bo dara mai thok. Kaisa no chubai, bini chuba manwi phano kaisa chubai mano, onek o kaisa. Bini bumung twi phano kaisa borok hamjak thung. Ai, ya, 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 phano. Kwrwi mwnai, kwrwi, kwrwi. Ang Khaidi je phano tei tamo khaina tongo ma. Hwnkhe jodi no treatment chalo khaina khe khaino tongnai chwng. Je mansak khainai sa. Khailiya mwnai, nogo thanai chwng. Nono borok bwswk ham khai tong hwnwi bwswk twi tongwi khanai rok khai. Tabuk phano se eko subalai. Tabuk phano se starting khai. Hwnkhe chwng tini bisingo no chwng donation stop khai. Supply. Kwbang naisingkhe ba, norok naikhe ba je oja rok nai, oja, oja naising, oja kaham, bo jaga tong nai, nogo soikha hinkhe chwng noni je muchung tei naimano. Chwng nogo thangwi, oja kaham, tini cherai masa samani abo chwng rwchapmung, rwchapmung do. Ang cherai ba tini tongmani ba, cherai phai thangkha aro. Bo aro 3 mas, 4 mas moton tongwi borok naiwi aro thungsa bwchai to chwng abo jora khainai. Rang kwbang nang, rang nang, rang. Bangladesh, Bangladesh gana o kota chwng borok jora khainai. Da, phainai ses khaisini. Ang je bini lama tongthok chwng. Watwi nai nai sini ta waisa. Ma nai ba. Borok da. Borok khe o jaga mari hwn 3 lakh da bwswk mari khe bo kar tongwi chawi khoroksa bara hai khe ma tong kha. Icha somoi tongmani o kok salai tongo. Hwnkhe abono tabuk kathi waisa khainai sini. Hwnkhe nogo tongwi o a bithi no bo chari tong sini ta. A bithi bo chariwi bono oja naisinai. Public rok hwnkhe tei kaisa sana thangwi mane oja toja rok hwnkhe chini borok. Ang kunu believe khai, bisas khai. Khaiya, saiman mwnai ang. Bono no chwng. Tabuk. Se wngliya khe mwnai. Amtwi rok khe chini borok rok aswk. Amtwi rok khe chubana muchungjak bai ta. Sain tongo, je wngmani kaham jagao je wngmani. Hingke wngma se wngmani yang khe ba nogon thangsi ta. Nogon thangsi. Borok hai thik no. Bwswk obo khe hamwi phai tong kaham jaga thangwi hinwi. Ta swngdi ang wngma se wngli ya ta. Nogon thangsi hinwi. Borok thangwi khe chwng tamo khaina tong. Ma mori khe hamano, hin tong hai to tong khama. Bo se hoya na tahai se tong, tong ya mani. Chwng hamnai hinbo sanya bai, hamya hinbo chwng sanya. Abo guarantee si kwrwi hwnkhe. Abo God ni thani mwtai. Abo nabo lata. Abo bisingo. Nongni jebo nugwi tongkha doctor rok ma khai rwmani, nongni bisingo no khai rwmani bai na. Last no nai nai nang tongmani no. Last jokhon kwthang. Muchung phano tongya tabukno rok se. Asol bono swngjak phano. Nongni bo dai. Dai. Nongni kok norwi bo se nongni bo se. Chini muchung bo khaimani. Talang thangsina. Bo talang sini. Je Ishwar Bhagwan phaikhe wngsini. Hingke bono last decision wngkha. Twlang sinai. Twlang sinai. Swngya khe twi ta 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 khaisa. Ang bono chemo ribo abo risk ni bepar se. Risk ni bepar se rina khlai ya ba. Abo ta twi no sai ta ekdom srai srai ang twi. Ribo dam bo. Abo kuno sure. Chesta khainai na sini se. Bwswk sini se tongwi se. Mane ribo effect wng phano mano, sure kwrwi. Ham phano mano. Ham phano mano. Effect phano mano. Effect tongnai. Abo to saiman tongo. Starting effect tongnai. Haiphano hamwi mano. Chemo starting effect tongnai. Kisa somoi nango ta long time. Mane ani je experience no hwnkhe. Aboni bagwi borok hospital o, hospital tongwi, mane chemo ni ang je ani semani hwnkhe, mane kisa kaham rinani na. Hwnkhe mane serious hwnkhe ani babu thwi mane ang sai. Hwnkhe teibo ui, ui, amtwi hai wngjak. Somoi somoi weak wng mano. Weak si bo tongo. Weak tongo. 90% weak. Borok, borok kwrak se norok bai thang phung chemo rok bai thang ta. Babu last option abo sasini nai. Bai abo no. Chini loge loge chini da Robi bo tini sakno chaya nai abo loge. Bai. Mo chemo system hai kisa song tong to. Ang je sema mote khe ang hamjak kha. Hwnkhe mane kisa kwrak tongsa, strong tongsa. Acha. Khinya twi, khinya twi, hai rok. Stage last. Wansukmani rita, tabuk na last round aro no twlangwi da, kisa kokrok salai borok tamo sa doctor rok. Saliya mwnai, saliya tana tani khaliya bono. Hwnkhe obono final bai ni kok? Ee, abono mwnai. Khaliya sida abono mwnai. Hwnkhe tai chwng to jora jora khainiya. Nini borok se sai tongkha. Tei tamo khaisanai norok. Gosiliya hwnkhe to chwngbo khai manliya ta. Obo to. Hwnkhe twlang laisinai bai. Kumui. Hwnkhe abono chwng oro bini ama, bini guardian rok bai kok salaikha, decision nalaikha, hwnkhe abono bini ama song nogo twi sidi hwno. Abo to joto borok simano. Saklai rijak. Saklai rijak. Abo chemo ri bo. Chemo ri bo thathangno thathangya abo kunu sure kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng simi bo abo daitw naimya, right. Treatment khaina bo. Hwnkhe chwng to je mansak khlainano hwnwi gosi tongo ta phano. Lukurok joto chubama ba chwng yakarwi toriya. Abo to chwng gosiya. Chwng je norok khaidi hwnkhe chwng khaino tongnai. Omo hai ta hwnkhe tabuk norok gosiliya nogo twlangna hwnkhe to. Ma twlang lai. Abo nongni bwsa, nongni daitw abo chwng ma gosi sinai. Hwnkhe abono ta final borok nogo twlangnani muchungjago hwnkhe boni ujarok teisa nai naina muchung ta bai norokno. Hwnkhe abono ta final chwng oro salai borok gosikha tei treatment bwskangni treatment no khailiya. Hwnkhe borok nogo twlang lai sinai ta. Hwnkhe abono ta paithak kok. Haiphano chwng teisa public rokno saklai rinai. Public rokno ma saklai nai. Obo wngkha public ni hak, borokni odhikar. Borokni khwnajaknai odhikar tongo borokni public rokni. Hai diba kumui na? Chwng update. Chwng joto kisu public ni thani chwng suma khainai. Je bono chwng nai tongmani, chwng je hotel tongmani, chamani, obo joto chini rang ya, public ni rang bai se chwng tongjago. Public ni phan bai. Hai di bai na? Sajak chwng, miyano sajak chwng, miyano saklai rijak. Abono ta final borok nogo twlang sinai, bwskangni treatment borok tei continue khlainani muchungjak liya ta. Hwnkhe bwsa ba nogo twlangwi no je wngna khai ba wng sithung, abono borok muchungjago. Hwnkhe bai bini ama bo nijeno gosikha tei bini baba bo gosikha. Hwnkhe chwng to tei kunu khai manliya. Right, chwng to kunu khai manliya. Guardian gosikhe ba, bini treatment no chwng stop khlai nogo ma twlang lai sinai to tabuk. Namsakno ta hwnkha. Obono final decision, please. Kebo kharo ta bai di. Chwng je mantwi chai tokha chwng bo, ke bini parents rok se nogo twlang sinai, thwi phano ham phano nogo toni sinai hinwi borok sakha, hwnkhe chwng to boni logino ma tongnai, karon chwng to aswk daitw kotorma to nai maya. Jobordosti chwng treatment khai maya, hai dara na. Hwnkhe bini ma gosikhe nogo thang sinai pho. Je wngmani nogo thang ochai rochai nai sinai hinwi sao borok. Obono ta chini final decision. Hwnkhe chwng last o koina muchungo je nai tongnai rok, je chubanai rokno paiphliya bwkha bai no hambai, hwnkhe obono final decision chini. Haiphano suri bai di, kha ta thwi di. Chwng jora borok khlai mano, Ishwar khlai mano. Haiphano nogo thangwi bo borok chesta khainai, je mansa khai di abo to. Kwthang tongwi se tong hwnkhe ba. Abono jotono no koinai kisa je jani jani mani kisa suri bai di ta bini. Hwnkhe aswkno hambai. Nakar bai di chwngno, chwng noni kokno narwk manliya. Aswkno jotono thani koimung, jotono hambai.